ዋው አንቲያ እንኳን ደስ አለሽ የኔ ቆንጆ ይሄ ሞሴትዮ አሮጊት ማለት ነው ሁሉ ጊዜ በቃ ሁሉ ጊዜ ቀናት ትሞት ነው ይሄ ሴትዮ ማለት ነው ይሄ አሮጊት እዩ በደንብ ማማሪያም አንቺ እኮ ጀግና ናት የኔ ቆንጆ ባርቺ ማለት በጣም እኔ ይሄ ሴትዮ በጣም እውነት አማሳማሲዲስ ወልታ ኢናጋቡሲ ተገደሽ ተደፍረሽ በ13 አመቴ ብለሽ እየይብለሽ የኢትዮጵያን ህዝብ አስለቅሰሽ መተሽ ድጋሚ እንዴት ባላላጨርሱ አይከብድም መነጽር አርጎ እንዴት እንደምወድ እንዴት እንደማፈ አሁን የዘፈን እኔ ላባ መጋበዝ ያለብኝ አይ ዘፈኑ ኮፒራይት ይጠይቀኛል ስሙ እኔ ላባ መጋበዝ ያለብኝ እኔ እንዴት እንደማፈቅ እንዴት እንደምወድ ማን ይረዳልኛል ያውቅልኛል ሩቁኝ ሳልም ምን ይመስለኛል እኔ ነበርኩኝ የኪኳ አባትዬ ናናናናናናናናና ማለት የነበረብኝ እኔ ነኝ ጋይስ የልጅ ልጅሽ በለጠች አትቃጠይ በቃ ምን ላድርግ ስራ አይደለም መቃጠል የውምሬ ነውና በጣም ነው ወንቲያ ስተት ነው ይሰራሹ ስተት ቢያንስ እንኳን ማለት ነው ትንሽ አንዳንዴ ሁለተኛ ልጅ ብትደግም ነው ብትደግም ተሳድጋለች እቺ በ13 አመቷ ወልዳ ካሳደገች ሁለተኛው ልጅን ተሳድጋለች በነገራችን ላይ እኛም እኮ እኔ በ13 አመት ያራው ሀገር አልሄድኩም ባይዛው እኔ ሄድኩት በ16 ጨርሼ 17ኛ አመት ላይ ነው አረብ ሀገር ሄድኩት ጌታ በ17 አመት ነው አረብ ሀገር ሄድኩት እውነት ለመናገር ማለት ነው እና 17 አመት ላይ ልጅ ነበርኩኝ እውነት ምንም አላቅም ነበር ምንም አልበሰልኩም አቃለው ግን የወር አበባ ያለው ግን አልበሰልኩም ግን ደግሞ አርፌ ስራዬን ሰራ ነበር እና እሱ አይደለም አሁን እናንተ ብዙዎቻችሁ ኮሜንት ላይ ስትሰጡኝ ምን አላችሁ ሊያሾ ላይ ፔጅ ትላንትና እኔ ፖስት ያደረኩትና እና ምን ታርግልሽ ምናምን እኔ ታርጋልኩ ገና ናት እዚህ ደረጃ ተብሎ ሎር መዝፈን የለባትም በመጀመሪያ ደረጃ ይችላል ትምርቷን መማር ስራዋን ሳይሆን ትምርቷን መማር ወይ አርከልጇ ጋር አብራ ማደግ ነበረባት እንጂ የምን እንዴት እንደምወድ እንዴት እንደማፈቅር ምናምን ነው ያን መበላቀጥ ነው እኔ ማዘን ሁሉ ለማን እንዘን ታዲያ ጋይስ ነው ለማን እንዘን ታዲያ እንዴ አዝነን የኢትዮጵያ ህዝብ ተባብረን ስንረዳ እንዴት እንደምወድ ሁለተኛ ልጅ ፈልገሽ ነው እንደዚህ ምትዩ ሁለተኛ ልጅ አማረሽ የምሬን ነው ወይ ኑራችሁ ኑሮ ቅጭጭ ምናምን ሲያረጋችሁ ጻን ልጅ ነው የምትመስሉት ታውቃላችሁ ምን አገባሽ ቆይ አንቺ አሮጊት ስለሷ ምን አገባሽ እንዴ ስለሷ ኑሮ ምን አገባሽ እስቲ አንድ ብር ለሷ ዘጥሻል እንዴ እንዴ የሚያደርግሽ እንደፈለገች ትሁን ምን አገባሽ ወልዳ ምናምን የሆነ ጭቅጭጭነን ስትል ጻን ልጅ መስላ ነው እንጂ ጎሮቤቷ እንደነገረችን ቆሎ 21 አመቷ ነው ብላለች 40 አመት ራሱ ትሁን እንዴ ምን አገባሽ ስለሷ አመት እና ሰፈር ውስጥም ደግሞ ትታውቅ አስቸጋሪ ልጅ ናት ስለ ሰፈር ውስጥም ታውቃለሽ እንዴ አብረሽ ነው የምታስቃብጪ አንቺ አሮጊት ሆነሽ ማለት ነው ኧረ ተይ መናሽ ሴትዮ አሻማር ከፎኔ ወርደፍቶ ተከበጀምቶ ተቻናል ዩቲዩብ ያስቀደች ጀለት ያርገምተኒ ጅርጅርቱ አኒ ጀራናጋ kiyeገዳ ታዋቂዮይ እንግዲህ ወሬን ዩቲዩብ ያፋራታተን መነከኘት መካማ ማቲኑፍታ እንስን እንጀቹ ዛዳዳ አሱመራኒ ወሬን ሙማቲ kiyeታተን ሼክ ላይኮቹ አንዘጀቤሳ ስንንጀዳ እንግዲህ አኩማርጋ ጀርተኒ ቪዲዮ ዘቹራ ይሮንዳ ዋና ጃይቢ ኪሳር ገርበቹ ፊ ነምቲ ተናይም ቤክቶ እንዱምት ኬሰኑ ጀቹራ
TikTok irratti miidiyaa adda addaati irra hin jirti. Ingirii dhugaa dubbachuu fi namni odoo of ilaalee gaariidha. Osoo mucayyoo xiqqishuu tana inaafuu odoo hin taane ani umuriin kiyya meeqaani amma mangaa jettee sammuu isheetitti cheekii gootee of laaltee bareeda. Ingirii yeroo hunduma qinaatishii kabraati. Qinaatiidhaan iyyuu duutee dhugaa dubbachuuf ishiin amma daa'imsiitu yoo amma ishii hangaa hin jiraachuu danda'u. Ingirii baay'ee tokko waan ajaa'ibeedha. Dhugaa dubbachuu fi yeroo hunduma bakka viidiyoo ishee irratti intiin hojjettee jechuudha. Bakka ati yeetti turtee ati ganaa deebitee akkamitti yeroo hundaa akka ministirii kaawwattaa akkam libsi uffata bareedaa uffattaa akkamitti asirratti dhuftee akkamitti bakka yeroo hunduma kanuma gooti dhuba afaan ishee keessaa kan ba'u waan bada dubartii kana rabbiin akkuma hojii isheedhaaf kennu dhugaa dubbachuu yeroo hunda baay'ee tokko na aarsiti ana maaliif jennaan baga yeroo hunda hojiin ishii inaaffaa qofa waan nan biraatii miti. Achuma teechee inaaffaa nama inaafuu nama akkanaatiif hin dabartullee akkasumas immoo baga amma nama saniitiyyuu hin geessu. So of laaluun gaariidha. Nama inaafummaaf barbaachise. Ofii kiyya hojjedhee waan danda'ame ofii kiyya hojjedhee hojii kiyyaan tattaafadheen jechuudha. Malee zim jedhee too nama inaafuu akkasumas immoo ani oduun akkas ta'e jechuun waan hin taanedha. Kanaafiyyuu maal gochuudha inaaffarraa bilisa taanii oduu of taanii jiraanne namatti tola. Maaliif jennaan ishiin amma jaartii guddoodha. Yeroo hundumaan dubbadha waa'ee ishee jechuudha. Dhugaa dubbachuuf bakka miidiyaa irratti shumanni jibbisiise iyyuudha. Maaliif nam bakka inaaffa nama kun ijoolluma xixiqqoo kana inaafti bakka deebitee jechuudha jaartiin aati ganaa haadha iyyuu ni taatiif haadha akka oolaa ni taatiif kan haadha dhiisatu. Maaf barbaachise inaaffanii isheen immoo ganaa mucattii daa'ima xiqqoodha. Ganaa waa baay'ee irra ga'uu dandeessi. Ingirii waaqayyoon ishee milkeessuu bakka qinaatiidhaan duutee hin jirtu. Nah akkasiin jedhaashi immoo wanti yaan immoo nama daa'ima baay'ee sammuu qabduudha. Nama boru bakka tattaaffii nama tattaafachuu dandeessudha. Nama bakka malkiirree nama qabduudha. Akkasuma waa hundumaan waaqayyoon kennee fi kan uumedha. Nama akkasiiti malee nama akkasumaanii bakka namni hundumtuu namni hin kufne hin jiru. Bakka kufettis immoo namni hafuuf hin jiru. Kan du'etu bakka du'etti hafa malee namni kan jiru yoo kufe bakka sanii inuma ka'a. Kanaafiyyuu tattaafachuu amma namaa danda'ametti bakka namni fayyaa qabu koo iyyeetti maalii jechuun namaanii soo gaarii miti. Kan duraa sana raaffattee lammaanii manaamni bakka yeroo waan akkanaa koomentii badaa waan akkanaa barreessuun aamilee namaa cabsuun gaarii miti. Amma namaa danda'ametti amma tituluu baate dhiisuu jalaa ba'u koomentiin taane maaltu nama barreessise lammaanii minaamna jedhee arrabsuu maaltu ishee fide soo bakka ani ishiin har'a nama guddoodha. Daa'ima xiqqishuu ganaa ilmoo isheetiin itti inaafu jechuun sheemidha. Dhugaa dubbachuuf sheemii nama qabsiisa. Maaliif ani ganaa tuni daa'imti ganaa xiqqoodha. Umurii isheetii miti. Kan ishiidhaan wal fakkaatu diimee isheetiin kan wal qixu. Isaanillee yoo ta'e haa ta'u. Tuniin nama ajaa'ibdi dhugaa dubbachuuf baay'ee